Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar lluosi llythrennau eto, yn bach mwy cymleth. Wrth lluosi yr un fath o lythyren, mae angen defnyddio rheolau indexau. Dylen ni gyd cofio bod dau lluosi 2 yn gallu cael ei ysgrifennu fel 2 sgwar neu 2 pŵer 2. Ac felly, mae a lluosi a yn gallu cael ei ysgrifennu fel a pŵer 2. Neu a sgwar. Mae 2 lluosi 2 yn gallu cael ei ysgrifennu fel 2 pŵer 3 neu 2 wedi ciwbio. Wel, mae'r un reolau yn bodloni am lluosi yr un fath o lythyren. A lluosi a yw a pŵer 3. Nid 3a. Yn yr un nesaf, 2 lluosi 2, mae hynny'n gallu cael ei ysgrifennu fel 2 pŵer 4. O ganlyniad, bydd a lluosi a eto yn a pŵer 4. Gyd mae'n rhaid chi gofio yw mae a ar ben unan yn meddwl a pŵer 1, a pŵer 1, a pŵer 1, a pŵer 1. Fi'n gobeithio i chi yn gallu sylweddoli beth sy'n digwydd o'r rhifau yma i gael y 4 fyna. Wrth bod chi'n lluosi llythrennau, mae'r pwerau yn cael ei adio, a dyna sut ych chi'n cael yr ateb. Mae gen i siamplau pellach fan hyn. Lluosi lluosi. Wel, mae hwnna'n mynd i roi pŵer 3, cos mae hwnna pŵer 1. Os nag oes rhif yna, os nag oes pŵer yna, mae'n 1. Lluosi. So 1 adio 1, bydd yn pŵer 3. Fan hyn. N lluosi n. So mae hwnna yn mynd i fod yn n pŵer 5. Lluosi. Bydd hwnna yn pŵer 4. A wedyn m lluosi m. Bydd yn m pŵer 2. Rhywbeth i gofio, nid yw pŵer 5 yn hafal a 5 p. Drychwch yn ofalus ar y gwahaniaeth. Mae pŵer 5 yn lluosi p. A mae 5 yn adio p. Cymerwch ofal gyda reina. Dros y dudalen fan hyn nawr, mae gen i esiamplau pellach eto fi moyn i chi ystyried. 2 lluosi a, lluosi 3, lluosi a. Mae'n syniad i ail ysgrifennu rein gyda'r rhifau drws nesaf at ei gilydd, a llythrennau drws nesaf at ei gilydd, a wedyn delio gyda y rhifau gyntaf. 2 lluosi 3 yw 6, a lluosi a yw a pŵer 2, a dyna'r ateb, fan hyn. 2 lluosi a, lluosi 4, lluosi a, lluosi b. Ysgrifennwch gyda'r rhifau a llythrennau wedi casglu. So bydd hwnna wedyn yn dweud 2 lot 4 yw 8, a lluosi a yw a pŵer 2, a wedyn yr unig b mae'n cael ei ysgrifennu wedyn. Gyda'r un yma, mae lot o bethau, mae'n edrych yn rili gymleth, ond dyw e ddim. Y gyd chi angen wneud, casglu y rhifau bwysig gilydd. So 5 lluosi 2, lluosi 4, mae gen i reina i gyd. A, lluosi gan a, lluosi gan a wedyn b, lluosi gan b. Hawdd i chi nawr. Ewch rein gyda. So 5 lot o 2 yw 10, 10 lot o 4 yw 40. A, lluosi a yw a pŵer 3. A wedyn b, lluosi b yw b pŵer 2. Peidwch rhoi adio neu tynnu yng nghanol rein. Dyma eich ateb terfynol. Redwch y fideo nôl eto.